Паян Шупашкарта иккӗмӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ, культура министерстви тата Чӑваш наци конгресӗ ирттерет. Мӗнпе тӗлӗнтерӗ куракана кӑҫалхи фестиваль? Ҫакӑн пирки пирӗн сюжетра. Фестиваль кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртма, чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартма, наци фильмӗсене анлӑрах сарма пулӑшмалла. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек тӗллев лартнӑччӗ. Чӑн та ҫаплах пулса тухрӗ. Ҫакна кӑҫалхи конкурса хутшӑнакансен шучӗ икӗ хут ӳсни ҫирӗплетет. Вӗсем Молдовӑпа Кыргызстанран, Дагестанпа Тутарстанран килсе ҫитрӗҫ. Молдовӑпа тата Дагестанран вӗсем вӗренме килнӗ ӗнтӗ. Мӗнле калӑпӑр, ирттереҫҫӗ кинофестивалӗсем хӑйсем ирттересшӗн ҫавӑн пекех. Кыргызсем ӗнтӗ хӑйпе пӗрле илсе килчӗҫ илемлӗ фильм. Ҫак пирӗн кинофестиваль регионсем хушшинчи культура урлӑ халӑхсен туслӑхӗ патне текен форум иртет. Ӑна ӗнтӗ пирӗн Россия Федерацийӗнчи национальноҫсен ӗҫӗсен агентстви тата пирӗн хамӑрӑн ӗнтӗ тӑван культура министерстви ирттерет. Вот ҫавсен хӳттинче ӗнтӗ пирӗн кинофестиваль те вӑл пире ӗнтӗ кӑшт та пулин укҫа-тенкӗсемпе нумай ыйтусене татса пама пулӑшрӗ. Пӗлтӗр конкурса 11 ӗҫ тӑратнӑ, кӑҫал 27. Конкурса кӗмен ӗҫсем те чылай. Вӗсем хушшинче нумаях пулмасть пурнӑҫран уйрӑлнӑ Сергей Мышев оператор ӳкернӗ картина та пур. Фильмсене наци вулавӑшӗпе Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче курма пулӗ. Артистсем урлӑ, режиссерсем урлӑ пурнӑҫ ҫинчен кӑтартнӑ киносем вӗсем пирте. И эпир ӑна курса малалла мӗнле пурӑнмашкӑн, мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем ҫинчен, ҫитменлӗхсем ҫинчен пӗтӗм те ҫав кино урлӑ эпир куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем сӗре кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимир Ефремов, Расиль Мухаметов.